Џьгьарда ақыҭа иалсуа Дӷамшь аӡиас анхацәа аԥхасҭа рнаҭоижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Амш цәгьақәа раан рыҩнқәа ирыҩналоит, иарбгоит ацҳақәа. Араҟа аԥшаҳәа арыӷәӷәаразы изныкымкәа аусурақәа мҩаԥыргахьеит. Анхацәа рхатәы мчқәа рылагьы иахьынӡарылшо ала аӡышьҭра иацхраауеит. Ари сынтәа мацара акәӡам, ари аӡы есышықәса акәымкәа, ԥшьышықәса, хәышықәса рахь знык абра анхаҩцәа Џьгьарда даара аӡәырҩы ирызԥырхагахьоу рацәаҩуп. Ара ацҳақәа гоит, ара аҩнқәа ирыҵалоит, аҩнқәа ирыҩналоит. Нас ара зегь рымчхома, ҳа ҳхатәы мчылагьы акы ҳарсуеит, акы адҳажьлоит, аха уи амацала уаҩы имч ақәхаӡом ари. Нас уажәы аҳәынҭқаррагьы абас иааны нас иҳарҳәаз ацхыраара ҳаҭара иаҿуп. Ну, шықәсык аума, ҩышықәсоума, маншәалара Анцәа иҟаиҵааит, иҵегь еиӷьхо, иҵегь иӷәӷәаны иаҳзыҟаҵо, аха рымч зықәхо ала иҟарҵогьы ҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит. Ааигәа иҟаз амш цәгьақәа раангьы аӡиас анхацәа ирыҵалеит, иарбгеит ацҳақәа. Ақыҭауаа еиҭанеиааиртә еиԥш аҭагылазаашьа рымамызт. Мчыбжьык иназынаԥшуа иҵуеит араҟа атехника ҷыда аус ауеижьҭеи. Аӡиас иҵнаӡәӡәааз ацҳақәа еиҭашьақәдыргылахьеит, уажәы аӡышьҭра арҭбааразы аусурақәа ирҿуп. Ну, ишыжәдыруа еиԥш, ара ааигәа иҟаз амш цәгьақәа ирыхҟьаны, нас Џьгьарда ақыҭа ацҳақәа ҵнаӡәӡәааит. Анхаҩцәа, нас, ақыҭан инхо иӷәӷәаны аԥхасҭа рнаҭеит. Иара уи адагьы, иара Дӷамшь аӡы, нас, ианхыҵлак, абри аҭра иҭыҵны ауаа ирыҵалоит, убри аҟнытә, нас, ижәбоит, ара атехника аусура иаҿуп, иахьа хымшуп, нас, абри аҟәарахьчара иадҳәало аусқәа мҩаԥысуеит, нас, иҵнаӡәӡәааз ацҳақәа руакы акы шьақәыргылоуп, нас, ауаҩы машьынала дықәсыртә еиԥш аҭагылазаашьа ԥҵоуп, нас, даҽа ҩымш-хымш рыла ԥсыхәа ахьынӡамоу, ҳәарада, нас, ари ишахәҭоу еиԥшҵәҟьа аҟаҵара, нас, ахарџьқәа егьи, нас, уи аҩыза алшарақәа иахьа имаҷуп, аха, нас, шықәсык, ҩышықәса аӡы анхацәа ирыҵамло абас еиԥш аҭагылазаашьа ҳзаԥҵозар ҳәа абри аҩыза аусқәа ҳарҿуп. Амшқәа бзиан ицар, аԥшаҳәа арыӷәӷәаразы аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп амчыбжь анҵәамҭазы. Алиас Қәырсаиа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.